Vamos a hacer juntos unos barcos. Necesitamos tijeras, popotes, nuestros triángulos en molde de foamy y nuestros 2 círculos de flotador. Vamos a recortar con mucho cuidado los triángulos que tenemos marcados en nuestro foamy. Con mucho cuidado y la presencia de nuestro papi y de nuestro mami para poder recortar por la línea nuestros 2 triángulos. Utilizamos las tijeras y ya que tengamos los 2 triángulos recortados, revisamos que ningún borde quede sin recortar. Vamos a realizar 2 pequeñas líneas en medio de los 2 triángulos para que por ahí pueda pasar nuestro popote. Ya que tenemos los triángulos bien recortados, vamos a tomar nuestros popotes y con la ayuda de las tijeras vamos a cortar por la mitad. Si tú tienes dificultad en cortar tu popote, puedes pedirle ayuda a mami o a papi. Ya que tengas tu popote recortado por la mitad, lo vas a introducir por los 2 bordes que recortaste en medio del triángulo. Con mucho cuidado por detrás, simulando la vela de un barco. Con las tijeras haces un pequeño orificio en los flotis y listo, pones tu popote. Ya que tengas terminado uno, podemos iniciar el proceso exactamente igual en nuestro otro barquito. Introducimos el popote por los 2 bordes que cortamos en medio del triángulo, simulando nuestra vela. Y ya que lo tengamos listo, podemos insertar en nuestros 2 círculos de flotis. Listo, ya tenemos nuestra vela en nuestro segundo popote. Con las tijeras hacemos un pequeño orificio en nuestro círculo de flotador para por ahí poner nuestro popote. Debemos tener mucho cuidado que el popote no pase por el ancho del flotador. Y listo, tenemos nuestros barcos. Puedes colgar en tu alberca, en una tina o simplemente ponerlos en un balde con agua.